IPFT ni Central Committee ni member, chini IBB Sopoti no bini mulloban boktobo klaro. Belai belai kheno hambai. Hai, IPFT ni o sobhani sabhapati no ang hambai yapharo. Aboni pore ang yapharo. Oro monche achukjak chini election ni bibhinno barprapto ani takhuk tai bukhuk songna. Oro khnana hinwi no phailai khna chini candidate ni khuktwi chwng to bishes tamo. Oro prarthi. Chini uddesho tamo chwng abo se ma bujinai. Bubagra Pradyut Kishore Debbarmani naharmung wngkha thansa. Chwng thansa mannai, thansa wngkhe se chwng chini jatini muktini bagwi chwng samung tangmannai. Thangnai 50, 60 bochor jodi Tripura rajyo o chini borok rok tong kaham ma tongkhai, cha kaham ma chakhai, tangwi chwng tini ancholik dol khlaiwi nijeni pocket ni puisa khiklaiwi chwng dol khlaina nangkha. Oro 35 bochor lai thangkha chini Autonomous District Council gothon wngmani. Jara Autonomous District Council sannai borok sabo, borok ancholik dol. Tripura Upojati Jubo Samiti puila 1967 o Swsasito Jela Porishod ma rwnai a dabi tisawi chwng tini Tripura rajyo o Swsasito Jela Porishod mankha. Abo manmani ulo Swsasito Jela Porishod manmani ulo tini chwng chongmari o batai lainani sujuk mankha. Phiyaba thangnai 35 bochoro ADC chwngno je uddesho twi rijakmani, chini hamkraini bagwi rimani, chwngle hamkrai ma de mankha ba? Manya. Ang mo Kulai Ambasa amchaio jokhon gurugwi campaign ni samungo nongkhorkha, kwbangma jagano sao je nini thani chini kaisa onurudh, nono chwng vote ri rohorwi jidi ri rohormani ulo nwng chwngno muitu narakdi. Karon agi jara vote manwi thangnairok 10 bochoro 10 din phano phailiya. Oro Aghore Debbarma CM wngkha oro bwchawi no. Oro bwchawi kwbangma borok MDC wngkha. Thangnai 10 bochoro je MDC, bobo oro phailiya. A kokrokno borokrok tini kirijagwi tongo. Kwbangma jaga jokhon ang thangwi swngwi kha, norok tamo nai? Borok sao chwng chakri naio, chini nwngjaknai twini bebostha nango. Highway bai kamio thangnani 1.5 kilometer lamani bagwi 73 bochor tini Molsom rok nasinglaijak. Molsom society o borok community meeting khlainani bagwi community hall kaisa dabi te se kwbangma prarthi rokno borok vote rwkha. Borok ano tlangwi chukti khaikha, Animesh babu, jodi nwng vote o jidi khai, chwngno chakri rina nangya, samung rina nangya, community hall kaisa chwngno swnam rwdi. Ang belai dukho wngkha je ekta community hall ni bagwi tini ano vote rwnai, ekta community hall abo kuno bepar? Ang tini bwsai sao je ekta community hall, tini jodi chini Maharaj Pradyut Kishore rok thangwi saikhai, amtwi 5-7 lakh taka khorch khai sorkari aphano Maharaj no amtwi community hall tangri mano haite. Aboni bagwi sorkarni kuno dorkar kwrwi haite. Chwngno jara vote naharnai rok vote tlangwi emon jaga tlangwi berai rikha, tini chakrini kuno nam gondo kwrwikha. Norok jara Kokborok master khainai oro kebo achugwi tongkhai, bo jugo Kokborok master tlangjakmani. A Kokborok master rok tini retirement manwi pairwk pairwk bolongo muya phaimang phaimang Walwng kwmai thangkha, muyabo kwmai thangchinai, amtwi hai tini Kokborok master bo kwmai thangchinai. Radhacharan Babu 5 bochor CM wngkha, bini age Ranjit Babu CM wngkha, thangnai 25 bochoro naina thangnai chini kwchak khainai takhuk chwng norok chalok khai chwng. Mani kok bai chwng swrwngo, chini kokno chwngno phwrwngo, chwngno swrwnglaio. Wansa Kokborok phwrwngnai boya, Kokborok swrwngnai boya, chwng se swrwngo, chwng se phwrwngo. Chini kokno jodi chwng hamjagwi, chini Kokborok master no chwng riya khe, tini Manik Sarkar de phairi phainai, Biplab Deb de phairi phainai, mo kok chwng pogwi thangkha takhukrok. Othocho chwng nugo, je borokrok rignai borokno naslejagwi rignai sari kankha. Ang cherai phuru class 6, class 5 rogo pori phuru somosto chini Tiprajwkrok ani ma porjonto rignai sari kanwi sari thebwi Khowai town o thango hai se. A rignai borok kwmamano twiwi jatiyotabadi andolon khaina nangkha. Tini onek borok BJP khai santi wngjago, Congress khai santi wngjago takhukrok. Kintu Congress, BJP, CPM mano Tripura rajyo khlailai tongkhai, chini kok, chini kanmung, chini somosto culture chwng kwmajagwi thangna wngnai. Aboni bagwi rignai borok andolon porjonto wngkha Tripura o. Jaga jaga CPM khainairok rignai borok kanmano birud khai tir rok bai porjonto kok khai se. Kintu tini chwng kha tongthogo. Jatiyotabadi andolonni bisingtwi Communist Party jara khainairok porjonto borokni thangnai ADC ba rajyo sorkarni sorkari program rogo rignai risa kanlaiwi, risa chwng ahaikai, ahaikai phanlaiwi borok sorkari program o ma phaikha. Tini Kokborok Divos ni palon khaijago 19 tarik January o. O Kokborok kwmai thangamung jodi jatiyotabadi andolon khaiya hwnkhe. Tini orono Bubagra Pradyut Kishore bo nukha, jati kwmai thangnai, jati songkha komi tongo, wansarok borok naslejagwi phan tongthung. Atul babu oro achukjak, সত্য কথাকে তো উনিও সমর্থন করবেন, মিথ্যা কথা কেন সমর্থন করবেন? 184 জন রাজত্ব khaikha, দুইজন রাজা রাজত্ব khaiya phano bo raja. Maharaj Pradyut Kishore Debbarma 186 নম্বর রাজা, abo Atul Das bo স্বীকার khaiya. উনিও বলেছেন, "আমি মহারাজার সাথে আছি।" Maharajani kaisa bhumika tongo. Wanjwirok ayang naro jokhon মুসলিমদের অত্যাচারে, মুসলমানদের অত্যাচার, তখন কিন্তু বাঙালিদের, বাংলাদেশ থেকে আগত বাঙালিদের আমরা এখানে জায়গা করে দিয়েছি। এটা কি অতুল দাস অস্বীকার করবেন? অতুল দাসের মতো অতুল চক্রবর্তী, অতুল নমশূদ্র, অতুল ব্যানার্জি, অতুল ভৌমিক, সমস্ত বাঙালি অংশের মানুষ এটা স্বীকার করবেন যে মহারাজারা খুব হৃদয়বান ব্যক্তি ছিলেন, ওনারাই জায়গা করে দিয়েছেন এখানে। Tini ha bubagra ha malik, chini hao bui hapmang hapmang, chini hao bui phaimang phaimang, chini ha chwng mochom sangwi thangkha. আমাদের তো বাঁচার অধিকার আছে। Aboni bagwi Maharaj Pradyut Kishore chongkha, ja kwmana kwmakha, ja tongmano chwng tak ma narak laisinai, bono narakna hwnkhe Bharatborsho je je jaga Tiprarok tongo, Mizoram bo tongo, Kacharo tongo, Tripura tongo, je je jaga tongmani Tiprarok, a jagano twi chwng Greater Tipraland chwng ma songchanai. A Greater Tipraland ni bagwi se tini Raja Tipra Motha dol gothon khai ADC nirbachono bwchao. Tangwi Raja buto bwchakha no nischoi bujikha. Kwmai thanai, jara kok rio jonogonno, chwng Tipraland tubunai, Boromura paharo langta porjonto wnglaiwi borok rajpotho nokhorwi phaikha, nini Tipraland mannai chwng langta wngwi jodi andolon khaikhai. Sorkaro jokhon godi achukha, Tipraland kok sajakliya, oro Mendi awaro saimano borok. Nini Kulai Ghontachora saimano, 4.5 mile o Tipraland ni kok saimano, khi phaidi phaidi khe khi koktwi koktwi khe chini khogwi borok oro slogan rimano. Kintu Tipraland Agartala Bidhan Sabha bai thang kwmai thango. Borok Tipraland ni ekta kok tini jora sarakya. Dui montri to sayano, choi MLA kebo a kokno no sajakya. Tahole Tipraland phainai diba? Delhi to sajakya no. Delhi thangnai sudu seat ropha dopha. 16ta maya khe chwng kwrwi, 22ta maya khe chwng kwrwi, hungkar rwkha borok. 22ta seat ni tini 16ta o nokhor phaikha. Aro 16ta bo jodi manwi tongkhai, Bubagra Pradyut Kishore bai agreement khaiwi 24 tarik February o bong jonosabha success khaiwi Tipra Mothan borok thangwi bong jonosabha kotor khaiman pore tini borok BJP bai 16ta seat bakjakha. Je BJP bai 16ta seat bakjakha, Bubagrano yakarwi borok tabuk thang paikha. Abo de jatini hamkrai nainai, abo de Tipraland tubunai. Bini bagwi tini Maharaj sao, Tipraland naikhe chwng se nainai. Greater Tipraland chwng nainai. Sudu ADC no khobwi Tipraland ya. ADC ni phataro chini Rajprasad tongo, Nandan Nagar tongo, Durga Chaudhary Para tongo, Krishna Nagar tongo, kwbangma Tripura rajyo o tabukbo kami amchai tongkho, chini Tipra rok tongo, abo ADC o khobjakya. O elaka rokno khobwi Tipraland swnamnani Greater Tipraland ni dabi no twi se Maharaj Pradyut Kishore buto ma bataio. Bono onek borok nok logwi sao, chajakya wngwi sao, Maharaj de ADC bwsa. Ano phansa onek borok phone khai sao, Da Kotor, nwng hai ekjon subokta, susikkito borok, prakton MLA, nono le ADC bwsai chwng mwchangjakliya. Ang saka dorkar nangkhe village committee se ang bwchanai hai. Jatino mwthangnani bagwi bobo kotor, bobo chikon ya. Je jaga tongwi jatino chwng seba khai mano, jatino uddar khai mano, chwng aro se ma thangnai. Abaino Bubagra hai borok tini ADC bwchana nangkha. Bijoy Rangkhol hai borok dirghodin jatiyotabadi andolon khaikha, tinta seat tubui phaikha norok siwai chwng. Ekta village committee bari rina se chwng mangraya. Bijoy Rangkholni andolon bai tinta chwng Bidhan Sabha seat twi phaikha. Amtwi hai mohan loraku netarok ADC o tang but bwchalai ma tongo. Tangwi saide man chini jatino rokha khainani bagwi. Oro kuno regani kam bagwi chanani bagwi, ward ni scheme phaima bagwi chanani bagwi, oro khitai nok swkmai chanani bagwi abo chini agenda ya hai se. Chini agenda thansa, chini ha rokha ma khainai, chini sason protistha ma khainai, chini mukhyamantri ma wngnai, chini swarashtra mantri ma wngnai, chini hao chini kok bai cholinani. Chwng a imang no nugwi se tini Bubagra netritwe chwng himlai. Tini oro onek borok boktwita rithani ang khwnakha. Kebo rajani photo bebohar khaiwi ang bo raja bai tongo. Are, takhuk tei bukhuk chong. Raja bai tongkhe ba raja se sakamung ble. Rajani gana achugwi se sakamung ble. Miya norok khwnai naidi. Miya jokhon chwng raja bai helicopter bai thangwi Kanchanpuro chwng jonosabha khaikha. Kiphilwi phaio hoku twisa Dumachhora chwng khlaikha. Raja aphuru tam saka, ani 23 jon prarthi 1800 symbol twi bwchao, panch jon korat symbol twi chini alliance ni party ni borok vote bwchao 28ta. Tabuk jodi kebo aro football twiwi, kebo hira marka twiwi, kebo sunan chain twi phaikhai, rajani photo bebohar khaimani baino abo ada tong wahida, thansa wng wahida. Tripura o to Maharaja khoroksa no, je Maharaja ni bumung tamo, thaching chini khoroksa leader boktwita rimano ang belai nangjakha. Tripura o ta Maharaja khoroksa se, Maharaj ni bumung kha Pradyut Kishore. Pradyut Kishore bai chukti khainai ekmatro dol wngkha INPT ni Bijoy Rangkhol. Tei to kebo chukti khaiya. Rajani thansani alliance ni mari wngkha 1800 bai korat. Tei kuno tin char nombor symbol kwrwi. Bono chwng ma sao. Boroni tei khoroksa Pradyut Kishore bai chukti khaiwi tini ai khe flex banner thepawi tong. Jonogon kebo buka kwrwi. Media oro bo M.Com pass khaijak, MA pass khaijak, Shillong thangwi BA pass khaijak, Pune thangwi porijak kwbangma cherai rok tongo. Asol nokol tamo borok kaham sio hai se. A borok rok bichar khai vote rwnai. Takhuk Kusarai thaching kaham no saka, keboni jodi kuno doubt tongkhai, ang Animesh Debbarma, ang Tipra Mothani General Secretary, Raja bai meeting achugo, Raja bai chwngno kok salaio. strategy toiri khaio. Chwngbo khoroksa team ni no member, chini knowledge o le kuno hira mukta symbol twiwi ata tonglaimani kuno ghotona kwrwi. Ekmatro androsono chini symbol ar INPT ni khe khorang symbol. Omo khwnani bisingo tini chwng poster baikha. Postering khaidi, chini flag phainai flag kaidi. Onek borok ano proshno khaio, "Dada, IPFT rok ba flag kaimani khana mai kheto borok kwrwio porjonto flag kailaikha ble." Karon IPFT rok sio, borok tei borokno vote riliya, flag de vote rino hwnwi ekta asa o borok. Flag le vote riya, flag vote rimaya hai se. Flag ba tabuk satungo kai tonikhai dobos thangnai, watwi wakhai thonnai, dabo choi thangnai, flag chokhai hai se. Ahai khe pai painai hai se. Dani borok bai chini kuno sotru kwrwi. Tipraland bagwi norok juar kakha, Tipraland twi maliya, Tipraland no norok kok saliya. Ada tabuk hao klai khai se. Chwng borokno bo kirinani kwrwi, bulai toklai chini samung ya. Ayang Khowai ayang aro bike taik twi pakoklai nai khai. Bike puila tongmani 37, 38 ta bike. Tabuk komite komite 17 ni 12 sok paikha. Usgang khobor nahar nai makai. Khoroksa thul kharap, kuno siya. Dibor ni mai bo sarik, sarik mai bo phung siya cherai. Abon se bike khikrogo kari IPFT ni flag balijak. Ekdom susto borom se maliya, osusto no twi porjonto tabuk nirbachon prochar ma khailika. Ha? Kulai gonta chorao chini Krishna Babu thangjak de ang kok thangkha, chini Premlal thangjak adino. Chini chair table bai chwng boktita rwkha. IPFT ni borok rok chair table nahnai borok phan kwrwikha. Chini a chair table no borok sabaikha chwng joto bara rinai, tobo mo chair table chwngno risidi hai se. Ei poristiti thangwi tini chini bipokho dol sogwikha. Omo ang kuno nok lok maya. IPFT ni je prarthi Samol Debbarma bhatija, khub cherai kaham, bini somporke ani hamya sanani kichu kwrwi, dolni hukum onujai bo vote bwchaphaikha aswk chai. Kintu jonogon vote rinai issue ni uporo, manthai sokthai ni uporo, imang ni uporo, thinang ni uporo chwng vote rilainai, vote to je keui bwchaphaikhe chwng vote riya. Ar jara rajani symbol no bebohar khaiwi vote man thangano kok ya lamya, raja bo siya, chwng bo siya, panthoro mwchangwi pungkha tamo, yongla khorang, hugo mwchangwi pungkha, o takhukni khorang atai khumni lagai. Abo kuno kirinan kwrwi norok, borok kaham thajing bo ano chuak nwngjak khoroksa, o post banner no chirnan bagwi prai ready. Bosao mo tini horni bising te tonili ang saka sabdan. Flag bai banner bai kichu wngya. Jeswk hajar diamond phano oro ri tongpai do. Borok jodi androso mario, rajano se somorthon khaio, rajano se CM banoknani bagwi vote rina hwnkhe ba Animesh Jidiya, u Komol Jidiya, u Ononto Jidiya khe raja le bahai khe CM wngnai ba? Animesh, Ononto, Komol, Dhiren, Sindhu Konna, nini Doli Riyang jotto borok jidi thangwi minimum 15 ta seat jidi khaise raja no nok CM khainani muk thangnai. Pasta seat jidi le kebo raja no CM khaimaya. Bono vote ri rohormano pasta seat bai le borok CM khaimaya. Borok to sable je chwng raja no CM khainani bagwi se pasta seat bwjao. Abo wngwi de manba. Pacho pas ri phano 28 ta o duita mononito sodosyo tongo. 30 jono 16 jon kwrwi hwnkhe kebo CM wngmaya hai se. Pasta bai CM wng de manba. Norok buji di. Omo chubanaiya, borok khe kebengnai se hai se. Tangwi ano kirijak ba borok. Ano kirijakmani kok kha kogo paiya, juktio paiya, sadani paiya. Hwnkhe ba YouTube o tabuk jara rinairok, swi musuk swinairok, abo a bodolno. A rangchakni mala, a hira group no abo swio. Tabuk oro boktita ri thangkha bwle sarigo lut wngnai. Puila chwng musuk, swi, swini khitung, wak bokhorok, wak bwslai hinwi rigunai hai se. Tei kok rok maya no ang bo uansugwi tongo, borok ano tei tam tamo hamya kok sanani. Toling rok hwnwi da sano, na toling yasku rok hwnwi da sano, borok phwrwngma rwnai, borokni basa se kwrwi kha. Karon swi musuk sima ang kok thani tei bo brain o se phailiya. Tei tamo to musuk bikhi rok hinwi baisa sidi hai se. Jolima thamchi paijakya ta, paiya ta jukti ri klangkha, borok uansuknai ble mendi o. Kukubui tite bini mokol, pasta seat borokno vote ri jidi phano to, pasta bai to CM khaimaya, tini khe wansuk lainai borok, horo boithok, joruri boithok lainai, mono bahai khe phirok lainani. Chwngno phirokna bagwi se bongni party. Borok buto bwsao. Chwngno buini bwsa, chwngno bahai khe kolobwi paikha, ha rokha khainani, jatino mwthangnani, chini borokno kwrwi nok rinani, Delhi thang dorbar khainani, Amit Shah, Narendra Modi songno Tipraland rinani dabini bagwi se chwngno vote bwsao. Ar borok khai chwngno chwng biyang thang, chwng biyang meeting khai, borokno tam swngkhabo 5 kg wak bahan tei kwchak bodo twi hamkabo. A kwchak khabo tamo? Sprite de. O nungjaknai. Abo twi se hablai phung hai se. Abo khe chubanai diba, abo kebengnai se. Aborok chwng kirinan kwrwi. Tobe ang sao. Tabung dino boktwita rwna rokbo kirima singcha se. Khwna jodi Diamond rok Maharaj ni yakung romwi chwngno nominated member phano khlai sidi hinwi jodi phai phai khai, ang gana no achugwi media oro boktwita ri phaisa hwnwi bwle borok. Abo ang khe kiri wai se. Sasa sarak liya mwtwi kok rokno. Karon je kok sao aro tongya gwja borok. Bwsa khaba bwsai tongni ta bwsa sugwi de tongno. Borok je sao 17ta seat chwng withdraw khaikha. Bo din khaiba. Nomination withdraw khaimani ses din wngkha 17 tarik. Tamo 17 tarik? March. Ke 17 tarikono pai thangkha. 19 tariko se sangbadik sommelon khai sao, chwng 17ta rosakha, te pasta tongo. Asole pasta bo rosajakya, 17ta bo rosajakya, 22ta, 22ta ro prarthi tak bo tongo, nok thangnai di vote di dino hai se. Karon rosama date pai thangkha bwle, kabdi khe da rosa bo bukhuk bai. Rosa khe ba thangwi 17 tarikono hing thangwi rosa ka ni sana nangma bwle, rosa liya bwle, adin khe phai thui tongkha. Tangwi buino besebo khiklainani. Ar besebo khiklai maya, holong kaini berai ri phaime bai, Animesh no lainani ain tei kasui maya, Animesh ni logi jonota tongo, bubagra tongo, bubagrani lokho lokho borok tongo, a pathor gornai. Animesh bahai ni sa lai thangnai. Baksa phai sao, Ambasa bwkhak phaikhe sao, Khowai-o field hamya. Khowai thang sai, thu, ayang haswk ayang nainai de masa borok phano Animesh Debbarma mai. Tabuk ang camera ni bwskango Tripura ya prithibini lokho lokho borok bwskang kok sai tongo. Kulai side o bo Tipra Mothani field 100% to 100% kaham, ayang Khowai o bo 100% to 100%. Ar jara chwngno sai tongnai rok confusion create khaina naio. Borokno bwkha udru mudru khaiwi kokha gula jole mat sikar ma kokta. অরুণ দাস মহোদয়, আপনি জানেন, বাঙালিরা তো মাছ শিকার করেন, কেমনে করে? প্রথম জলটারে গুলা গুলে দিব, এরপরে মাছটা চোখে দেখে না, তখন আরামসে তুলে নেয়। এরপরে মাছের বাজার রাত্রেবেলা, কি আহা, কি খাওয়া। Abo amtwi khe chwngno maya, chwng ageno gula jol khaijakya, joto gula jol khaina nangnai, aswng chwngwi rinai chwng twi kwkrwk khaina bagwi hai se. Paiya chwngno hai se. Khwnang chin poster wng thanai. Khwnano chin flag nangna arombo khai thanai, tebo michil meeting tejingnai. Tini phung naiba san tin kaham. 206 poribar Molsom rok tini Raipasao join khai prai 655 jon voter BJP yakarwi tini jogdan. Ebong agami koyek din joto din thangnai daily jogdan wngnai. 100 থেকে 200, 200 থেকে 1000, 1000 থেকে 10,000, 10,000 থেকে 20,000। Wng Kulai Champa oro chini bipokho jebhabe chwng ta kam khai tongo, 2 থেকে 2,500 matro bipokho dol vote mannai, baki vote joto Tipra Motha mannai. Ar jara kiri tongnai rok, takbo ang khwnao media o tini 17 jon kormi rok thangwi malai khai. Aro khoroktham borok, borok BJP ni borok sao, "Sir, chwngkhe bising bising ma tongranai." Tangwi bising bising? Bwtwi. A bising bising kokni ortho tamo? Are chwngba chini sinai ble. Agami 10 tarik April o Tripura rajyo 28ta o 28ta seat joylab khaino Tipra Motha khomota phainai. A dino nwng jokhon nukjagano, ang bujok rohorkha. A din jokhon nwng nukjagano, Bokhorok romwi Tipra Mothani age hapjak borok, "Hei, aswk tongani. Nwng tang bwsana ba aswk tong." Hinjak borok nwngno dukho nangnai ble. Bini slai tabukno flag bana romwi nukjagwi, ang bo khoroksa rajani soinik hwnwi khaklabo rajani photo twi chuak nungwi phan berai sibrani. Ha? Ulo khai buini hinjaknai, morok khai kwtal, chwng khai kwcham. Abono nok anon phaini vote phainai sak. Chwng kha o vote goni jidi mani sarigo join khaima chwngno kha goniya. Amtwi goniya ba Pakistan bo khaijak le borok. Songkha komrok goinno khaijak yang tong. Bini bagwi takhukrok. Jekhane nishchit chwng jidi sinai. Norok rajani tini bo Gonda chora naidi. Borok kaphik laina jaga kwrwi kha.